mayambu ahan maktada warina chonggi maikaidagi ikok nonna taramna okjari ekhoni ngasi so mak pur galakjari ekhoni thajarak puwarida maning thongda koragle tarama thorak suba tangka ngasi ga tangka asidana wari asina kari bhaining liba kari oiri ba haibadasu mayam punna mangna wari sitaraga khminarsi mathangi tangkakta wari sigi aru besar ojagani hojik tabirasi maning thongda koragle tarama thorak suba tangka nandoda ahing lekpadi yawriba nupaduna wari kayama sari wari kayama tamli man haire lai losin ba hairaga nakhoi mamadi losingadaba maibado masakhangi habane horen tumba horlba matamda mangonda hanglagai khochasi aduga thabak sidi panthabadi yadre khana thuna pangthokadabane nando namakumme aduni tamo aishu pamliba asumna waba taba khudong thiba taba se ekhosu yamna hainade pakhasu pakalle ayun thingi matamdabudi khara pai adubu numidangi matamdadi akhoi tumthaba yade numit kayani masure akhoi tumba yade yada asumna wana leiriba ado horen imadai phajana hairage aduga mukti chaminarusi asumna hainaraga hojikti makhoi punna mangonda phamlaga leiri nonga lagle pung manga khare helak badai dagidi makhoi su horen lamuk lakke haram laga mayumna chanakre ngasai wai makhongda pairaga chinkiba nupa adudi phanayamna sokpana chatpa matamdasu selaga chalamme magi mataw adu yengbada nando amudi ningthem tasengna manungairamde mataw asumna ngaktang leiraba matungdagidi samu amadi magi mamasu tumba hogalakpaga mangol amba thorae mangolda ningthem amadi nando na phamlibadu ubada mama adudi magi nupabu kauraga tengtha kapli samuna mamagi manakta leiduna mamabu theme numidangdugi akiba pakatpa thodosing adudi samu amadi magi mamade karimta khangkiba natte ngahaktangi matungdadi nandona tamna hange ima ai kainomta hangeba imana asengudu haibigadra wahaidu hairakku matamda mamana kumme kariwanu ibungo nana khananglibabo imada hairao ima khumge wahaidu hairakpada nandon hange ima ngarang numidangda akiba thodo kaya ma thokki imaga samugadi kayamata khangba natte mangol sida numidang yarakhiba makhoi khara adusu awabu khudong tiba kaya ma thingnare ima akhoi gi babung thawai se yumsi ge akoibada numidang khudingi koina chatuna leiri babung gi thawai duga thingnare babung gi thawai duna tasena ma hairame mana sanara malayado losilamu hai adabu losingadaba maibadudi imana khangmani imada hairaga maibado wari sanaraga losilalu hairame ima amukta haibiyo maibado kanano maibado ngasi muk challaga ekoi hainaruge wahaido hairakpada mamaru tumin leirame aduga mamana ngaitang tumin leiba matamda ningthebna mahaire mama asengmani maibado kanano ngasi muk challaga ekoi hainaruge aduga yumsigi akoibada makhoi phattaba laising asina tamnariba ekhoida kihliba kaya ase ngakthonabagidama lai khurumangi mama wahaidu haira phawbada nandogi mama adudi karimata khumde tumina dum leirame adumna tumin leibadagi nandona mahaire phare imana hainingdrabanina aigi manglandasu babung laame aduga lai losinaba mawma tawsingado aingonda hairame aina chang yelage aina losin bangam na honarage adumna mahairakpadagi mamado handakti tamna kumme ibungo madugi thabak adudi nangna tawgadaba natte adumna tawgano nangi napabungna nangi malanda lalaga hairamlabasu adumna tawba yaroi nanga makhudong tiba takrabadi ekhodi kanaga lehogane yumasida samu ibana dang lehobado imadi ngamloi ima asengmadu hairage adubu maibadudi aina saikiba aina ngangkiba maibani aduna mataw karamna mangonda hairuni lai khurumbiyu haduna mangonda nonjarugani mamagi wadu tabada nandona yamna ngangna hange ima kari madam leibage imana mangonda seirudiba ngangluriba adobo mamana makhatarae munna taro ima haige nangi pabungna maibatang lokum matamda magi manaktani toina chatpa magi manakta chatuna lai sanaba
lai kobagi mahi kaya ama mangonda ki tambani mana tamluraga halakpa khudingi maning thungna thoktuna hekta makchang yengi matam adudadi nakhoi yamna pikle aduga mana chang yengo matam dasu nakhoi puna tumkhraba kanda adumna tawbani nakhoi na khalakpadi matam yamna kuidre adumna nang pabungna nuti numit khudingi mana tamluba mahi singaduna chang yengo matam dadi yumsigi akoibada dungdang koina sinba kaya ama tatana tawribani aidi ahanna matam dadi kibana ngakta phabu tumthaba yade adubu magidi nungai jabini asumna laising suba kawraga sanaraga magi mateng panghanba thabak kaya ama to hanbuduna nang pabungidi nungai jabi orame aina numittugi matungdagi adumna tawgano yamna pakalle numidang tumusu yade phalangdasu toina thinba kawrapa kaya ama tawi haduna nangi pabungda phajana wari sabane adubu nangi pabungnadi yaba kawba laikide numit kaya anima nangi pabungga aiga toina khanaki sauba henbadagi ai matam kharasu ipamda laiki adubu yumgi ima khoina asumna ngang yorba matamda sauna basi phatte haduna amuk thilae numittugi matungdagi su aina phajana haibane asumma lai sanaba lai kawbisi tawguna haduna masu tolagidi hai adubu lona aina tumkhraba matamda hekta masanarame matam kharagi tungdadi mana kan honajaba mana tamjaba mahi aduna mabu mina masakanarae maiba mani haduna tatana sonarae adubu mana maiba oiba matamda ai mangonda saude ainadi lai sanaba phattaba lai kawbududi kawbigona haibane adubu nang pabungnadi yabu kawba laikide kona thangdadi mana maiba tamliba nupado nongma ekhoida lakhi nupadudi yengmada angakpagi masakne makoi marang ichom chome yengmadasu yamna ki mana ekhoida lakko matamda nang pabungna ingonda magi ojani haduna masak takhi numituda aina mabu kanana habase masak khamangamki numitugi matung marakta numidangi pung 9 tabada makoi ani hekta malae aduga makoi ani honaduna maning thong maya sida lai sane lai kawe makoina aduna tawba matamdadi tasengnamak tumthaba yade nakhoi anibu nganna tumthahalaga makhoi anina yamna toina sanarami yamna toina korami adumna toina torakpa numidang kaya ama tumba yadabdagi nomagi numitta maibadu lakku matamda aina mangona saiki ngangki matungda lakano kariguma lakpa tarabasu lai sanaba tawbigano asuma lai sanaba tawba tarabadi aina lekai takthokani aduga nakhoi bafangani haduna akanba wa kayam hairoi aina dumna haiba matamdadi maibado aingona sauningba nungaitaba khara phabu male aingonda budi kasum hairamde adubu nangi pabungdadi mana paw kaya matam lamme hairamme numittugi nonganbada nang pabungna aingona saiki ngangki mingonda karigi nganglibano chaidibuna haduna aingona yamna sauki nomuni nigi matungda maibado mulaki aduga mana ingonda wamani hairame wahaido hairamlaga nandogi mamado hojikti tumina lerame nando namu tamna hange ima kedorage kari wa hairambage mama namu tamna kume asumna hairame nangi nupase aina pharaga maibo oyo haduna tambi kibanatte bahak masana lalaga aingona takpiyo tambiyo haduna khurumjaba kaya ama tawbadagi aina mabu takpibane tabibane adubu takpiribo oja amada nangna dumna ngangba chaiba kaya ama tawdabanina ngasi haiba numit asidagi aidi nakhoi yumda laklaroi hayeng kadigum matamda nakhoida khudong tiba awaba kaya ama thinarabadi aingonda karimata hairakano hairaktabasu ngambo oyo nakhoi imungdi nungaina palo nungaina hingo adubu nangi nupana tawriba mana tamjariba lai sanabagi mahising asidi aina takpiba loide adubu ngasi haiba numit asidagi aidi lakadaba laitre mana phanakan hairabasu aina mangonda takpiraroi tambiraroi mingonda wa ngangbada thaksi khasi khangdaba bebar laitaba nakhoi imung asidadi aina lakadaba laitre changadaba laitre magisu mana ngamjaba sangna tawjarasuno makhatana aina mangonda mukhanna takadaba laitre tabigadaba laitre aina ngasi matam tharibasini ngasidagi matam kharegi tungda
माना सानारिबा लाइसिंग असिना माग मथक्ता करी तुरपगे हाबदा नखोई नमिथिन येंगो आई चलगे असुमना हाइरमलगा माइबदो यामना साउना चकितवे आइसु अइना हाइकिबा वासिंग अदो लाल हादुन मंगोंदा हाइजै खुरुमजै अदबु निमित्तुगी ओइनदी ngakpiride hairame aduga numitugi matungdagidi ma amu hanna ekhoida lakidre aigi nupana su mage manaka chattuna khurumjaduna kayam haijai adubu maibududi warokibu nungaikidaba kayaduna karimate yakidre matam kayam haukre nongmasu nangi babunga iga chalaga maibududa phajana haijai khurumjai lailo sinaba mongsinga do takpiyu tambiyu haduna maibududa phanakan haijabane अदुबु माइबदुनदी याब को बोलाइकिदे नमितुगी मतुंगदगी नंगी पाबुंगसु होनबा कनबा अखांग कनबा कयादना मागे थोकपा अखांग हे कयाम तना जखि अदुगा यामना लूरबा अरिबा लैरि कयाम पाब हरखि अदुगा मागे लाइसनबदा अदुम तवे लोसिनबा अइना फनकन हाइजे नंग पाबुंगनसु लोसिनगी हादना क्यारा खन होनखि अदुबु लोसिनबदि ngamkide माबु ताकपिरिबा माबु तंबीरबा माइबदुनदी लोइना खकपने माइबदुदा नंगी पाबुंगना फनकन हाइरबसु लोसिनबा मोंग मतौसिंग अदुदी ताकपियु हाइबा केदोनदि याकिदे अइना वा मनि हाइकिबा अइगी वाहि अमनि सोइकिबदुना माइबदुदा एंगोंदा तसेंगनबा वारोकिबने मसिना मरम मोरगा मतम कयामा नंगी पाबुंगसे यामना वाके अदुबु कन्न होनजकिबा कयादुनदी मतम खरगे तुंगददी महाक लाइलोसिन मंगमकी लोसिल्लबा मतुंगदा अइ यामना हराउके यामसु नुंगाइके था अमानी हेन्ना एखोइगी युमसे नेना ताना इंगा तमा लैके अदुबु नंगी पाबुंग अदुदी करी वखलदिगनु खंगदे मतम खरगे तुंगददी अमुक सानाबा हरके माना सानाबा हरकपदगिदी एखोइगी युमसिदा हाना थोक्तबा अकीबा अंगकपा थौदोक कया अमा तम तम थोकपा हरके अहानबा सानाबा मतमददी असुमना खक तौकिदे अनिरक सुबा माना सानरकु मतम सिदनी खुदोंग चादबा अकीब थौदोक कया अमा तत्तन थेंगरकपा असिगी मतम सिदनी नंदो सामु नखोय अनिनि खरे खरे खंगलिबा नखोयसु खंगलिबदुनी मनिंग थोंगदा तोना तोना थिलकपा कोरकपा कया अमा तौरिबदो नंगी पाबुंगना अनिरक सुबा सानबा मतम अदुदनी मखोयगी अपामा फंगद्रि फाव मखोयगी निंगबा थुंगद्रि फावबा नुमिदांग चुप्पमा मखोयना थोंग थिल्ले युमसिगे कोइबदा कोइना कोइना चेले नंगी पाबुंगना थोलगा मखोयगी अनिंगबा पामबसिंग अदो थुंगलबा मतमदा खक्तने मखोयना तुमिन तुमिन लैरिबा अदोसु यामना कुइना लैबा नत्ते नुमिदांग कया अमा नंगी पाबुंगदी ngakta pawu ningthina pothaba natte maning thongna thoktuna मखोयगा सानखि मखोयगा अनिंगबा पामबा थुंगनबा यामना वाना होनखि अइनसु नंगी पाबुंगना तोयना हाय अदुमना तौगनो मसि लोसिल्लो हाना लोसिल्लमलगा करिगे मुख सानदिबना हादना नंगी पाबुंगदा ngang चैबा कया अमा अइना सुम तौवे नंगी पाबुंगसु अइना तोयना ngangbदगी लोसिल्लगे हादना तोरपने अदुबु अनिरक सुबा मतम असिददी लोसिना पाक ngamkide माना लोसिनदबा होनरबसु हेक्तम लोसिनबा याकिदे नंगी पाबुंग यामना वाके अइनसु नुति नुमि खुदिंगी ngangbना मागिसु अंगम्बा कया अमा होनजदुना लोसिनबदि तौखि लोसिनबा ngamदबदगी ngasidi नंगी पाबुंगी पुंसि असिना असुमना तेनखिबने नखोयगी मांगदबुदि नंगी पाबुंगना लाइ लोसिनबा मतमदा मतम खरा चंगनि हादुना हायबने नखोयबु किदनाबा नखोयगी वखल नुंगाइनबा हायरबने मासु यामना वानादि होनखि अदुबु लोसिनबा कौबदि कदुना ngamkide ngasi लोसिल्ले हादुना हेक्तम खल्लोय अदुबु हयेंग नोंगालकपदा हेक्तम थिंगनै हेक्तम थोलए नंगी पाबुंग मतम अयामबदा यामना वाबने अइना सुमंगोंदा मागी वखल नुंगाइनबा माबु कन्ना थेमे अइदा असुमना थोकनि हाबसे हानना खंगे नखोयना कीखिनि नखोयना पखतकिनि हादुना अइना हायदबने नंगी पाबुंगसे होनबदि यामना कनबने अदुबु माना पेलुदबा सानबा लोयख्रबा लाइसिंग अदुना नौनमु सानरुबदगी पुनमक थोलिबरा हादुना इमागी वखलसु खल्ले माना सानरिबा फत्तबा लाइसिंग अदुगी मरक्तसु मंगोंदा येखिनबा माबु माइथिबा पीगे हादुना खनबा लाई अमनिदि यावी हायबने मदुगी फत्तबा लाइसिंग अदुबु सेननबा पाननबा होनबा मतमदा नंगी पाबुंग यामना वाखि नंगी पाबुंगनसु एंगोना तत्तना हाय अइना सानरिबा अइना लोसिनदबा लाइसिंग असे हयेंग करिगुंबा अइना नारगेलकु मतमददि सोयदनबा अइसे
खुदोंथीबा अवाब कया अमदि तागने हाइबा अई खंगे अइसे फना कन्नदु होनारे अदुबु लुसिनबदि ngamdre असमना पेंदबा कया मतमदुना नुमिदांग तुम मतमदा नंगी बाबू तोनो तोना कपे अइना माबा थेमे कनो होनो लुसिनबा तौ हादुना अइना मंगोंदसु थौना कया म पीबने नखोइना खोजु खंगलिबदुने ngasi ngasi mak tholiba ngasi mak tawliba thogdoksing ase nangi babung nadi losinaba yamna kan honabane adubu mana losin bangam tabadagi ngasi di masu asumna waba tari basine aduna ibungo nang mangda nangi babung na phana kan hairam batara basu nang namase losin bangam loi hojik ki mai badugi lepham ai taki aduga nakhoina phajana haijaraga amuktang yabri yengo nang babung hinglingai da मागी नुंगाइतबा साउखिबा कयादुना एखोदा लाउ याखिद्रबने अदुगा लाई लोसिनबगी मोंग मतौसिंग अदुसु ताकपियु याखिद्रबने नखोइना फजन हाइजरगा अमुक्तन येंगो अदुगा नंगी बाबुंगी थोकिबा नुंगाइतबा थौदोसिंग अदुसु पुन्ना हाइरमो तमलमो मयामबो अरोइबदा अमुकन खुरुमजरी मथंगी तांकक्ता वरिसिगे अरोइबसुर ओजगनी मतौ करमना अनिरक सुबा सानबा लाइसिदा खुरा चावबना लोसिंबा ngamkidaba haibadusु mathanggi aroiba tangkakta loina khangbiragani karigidama mana losinba yakhitribana haibado mayam puna makhangminadasi